Hi Coach Liza's fan out there, apa kabar semua? Hari ini Coach ingin kongsikan 3 petua membantu mengurangkan penampilan lemak di perut. Petua ini adalah 3 cara yang membantu kita bebas daripada stres dan mengawal stres kita, okay? Alright, mengawal stres dan stres maksudnya kan kita rasa ramai wanita frust sebab mempunyai lemak yang mereka tidak ingin di sekeliling pinggang mereka. So, adakah anda di antara yang berjuta ini? Saya Coach Liza, 13 tahun berpengalaman membantu rakyat Malaysia turun berat badan. Okay, hari ini Coach ingin kongsikan 3 petua, right, yang akan membantu you all mengurangkan penampilan lemak di bahagian perut. Sebab saya tahu ramai wanita yang di luar sana ataupun even lelaki yang di luar sana, tetapi lebih ramai kepada wanita yang di luar sana yang memang tidak suka lemak-lemak yang ada di sekeliling badan mereka, right? Yes, Coach pun dulu macam tu juga. Rasa sangat frustnya, okay, dengan pemilihan pakaian dalam to make sure semuanya in shape. Tapi sekarang ni semuanya Coach tidak perlu pakai lagi. Saya tidak perlu pakai lagi semua tu because saya sudah dapat my body shape. Yes. Okay, first of all, hari ni Coach tidak mau bercakap banyak lah. Tidak tahu pula kalau tiba-tiba jadi banyak kan. Tapi, if you don't mind, go share, go like, share. Kita tidak tahu siapa yang kita boleh bantu mengubah kehidupan. So, by you helping to share, Coach punya live hari ini akan membantu sesiapa yang di luar sana dengar dan juga mungkin boleh mendapat inspirasi daripada sharing daripada Coach. Okay, so first of all, kita kena pecahkan mitos ni, yang kepercayaan orang bahawa bila you all buat exercise, sangat buat exercise, macam-macam crunch exercise lah, whatever type of exercise yang boleh membakar lemak, there is no such thing as spot reduction. Pernah juga Coach dengar orang kata, Coach, saya mau turunkan lemak di bahagian perut saja, bolehkah? Ataupun saya mau turunkan lemak bahagian tangan ni saja, bolehkah? Ataupun bahagian sini saja, bolehkah? Ataupun bahagian kaki, bolehkah? Dia minta yang itu saja. Dia minta Coach bantu untuk turunkan lemak di bahagian-bahagian tertentu. Okay? So, I'm going to tell you honestly, secara jujur, tidak ada spot reduction. Memang tidak ada. Badan kita akan memilih di mana dia perlu turunkan. Okey, katakanlah memang bahagian lemak perut tu yang memang mudah diturunkan, dia akan turunkan yang situ. Kalau dia rasa bahagian dagu yang paling mudah diturunkan, dia akan turunkan dulu. So, the body will adjust itself di manakah bahagian-bahagian lemak yang mudah dipecah dan diturunkan. Yang biasanya memang perut adalah bahagian yang terakhir sekali untuk turun, right? Okay, so body fat dia akan store di mana-mana. Body fat, yes Coach Mentor J Chun. Okay, so body fat ni dia memilih badan seseorang juga. Setiap badan ni berbeza-beza. Okay, ada yang memang lemak dia memang bahagian atas. Ada orang tu memang lemak dia bahagian bawah. So, it's actually very individu. Sangat-sangat individu. Seorang demi seorang pun berbeza. Sangat berbeza. Okay, Coach mungkin shape dia macam ni. You all punya shape macam ni. Ada yang mudah je pakai jeans tapi di atas pula nampak besar. Right? Okay, so itu adalah lemak. So, it all depends on what you eat. Apakah you makan hari-hari? Apa yang kita makan hari-hari itu adalah penentuan lemak di badan kita. Kalau kita makan terlalu power, banyak gula, sugar memang akan pergi ke bahagian perut. Jadi perut kita akan nampak besar, boncet. Sugar tu bukannya gula semata-mata, okay? Daripada nasi lah, daripada mie lah, anything yang karbohidrat ringkas, akan menyebabkan kita lemak terkumpul di bahagian badan-badan kita. So, tidak ada spot reduction. Okay, hi semua. Hi Linda, hi. Okay, thank you for joining live Coach hari ini. Semoga apa yang Coach share ni akan membantu you all di luar sana. Dan siapa-siapa yang in my live boleh komen, boleh kata hi saya daripada. So macam sekarang Linda di dalam tu boleh
bolehlah share dekat mana, mentor Jejun, Faizul. Okay, boleh bagi tahu coach you all dari mana. Okay, so lemak di perut. Okay, tapi hari ni kita mau kongsikan 3 petua mengurangkan penampilan ni, penampilan. Okey, penampilan. Okey, bukannya kata mau buang lemak. Itu nanti ada topik yang berbeza. Hari ni kita cerita pasal penampilan. Memang you all memang ada lemak tu, tapi coach juga akan bagi tips untuk bagaimana nampak kurang sedikit daripada kemarin. Alright. So, apa yang coach mau share di sini? Okay, facts ialah fakta kita tidak boleh mengurangkan lemak di mana-mana bahagian selagi kita tidak makan sehat, diet yang sehat dan juga senaman yang cukup. Senaman yang cukup. Sebab tanpa diet yang sehat, kamu akan terus mengumpul lemak. Kita akan terus mengumpul lemak yang tidak dibakar tadi. Right? So makanan yang sehat tidak akan lemak yang makan apa yang kau cakap ni, apa yang masuk dalam badan kita adalah penentuan lemak di badan you all. Okay, di lemak di badan kita. So maksudnya di sini you have to jaga you punya food intake daripada breakfast sampailah ke dinner. Okay, so apa yang dalam program kami ataupun apa yang coach ajar you all dekat sini sekarang adalah kena makan 5 kali sehari hari and make sure makanannya adalah makanan yang berkualiti. Sebab makanan yang tidak berkualiti ni akan menyebabkan lemak di dalam badan kita tidak berkurangan. Tapi kita perlu lemak ya. Kita perlu lemak dalam badan. We need lemak dalam badan kita. 25% is kita perlu lemak. Jangan kata kita kena buang lemak satu kaligus. Tidak. Badan kita memang perlu lemak. Ada reason dia. But hari ni coach bukan mau kongsi pasal kenapa kita perlu lemak di badan. Sekarang kongsi adalah penampilan. Bagaimana kita boleh mengurangkan penampilan lemak di badan. Okey, jadi first adalah ramai yang di luar sana percaya yang exercise, doing all the crunch, all doing the heavy workout, burpee, push up, semua tu boleh mengurangkan lemak di badan. Tidak ada. Selagi pemakanan tidak berjaga, selagi itulah lemak tetap akan menutup muscle-muscle you all. Actually, muscle tu sudah develop di bahagian dalam perut. Kerana all the push up, all the crunch, all the exercise yang melibatkan perut, memang perut kamu sudah terbentuk di dalam tu. Tetapi tidak nampak disebabkan lemak yang melapis. Jadi macam mana kita mau kurangkan lemak yang melapis ni adalah dengan diet yang sehat. Pemakanan yang sehat ini akan membantu mengurangkan lemak-lemak kita dan barulah muscle-muscle kita akan menonjol. Kan senang macam tu. So, there is no way, tidak ada spot reduction, tidak boleh minta-minta, coach saya mau turun sini kah, saya mau turun sini kah, saya mau turun di mana-mana bahagian ke lemak sini kah, wherever part of the body, tidak ada, sebab badan kita sendiri yang akan pilih di mana dia akan buang dulu. So you have to be patient, perlu bersabar hingga capai you punya impian untuk dapatkan body yang you inginkan. So these two perkara amat penting. Kalau sekiranya you all diet sahaja tanpa bersenam pun, mungkin akan melambatkan proses penurunan lemak badan and tidak boleh shaping yang begitu seperti mana yang you all maulah. Okay, sebab memang exercise ni sangat-sangat membantu daripada toning, slimming, shaping. Of course diet yang sehat. Kau cakap lagi terang-terang sini, diet yang sehat. Ramai di luar sana mau shortcut. Dia mau shortcut. Apa yang dia buat adalah dia mau makan. I want to eat, I want to enjoy my food. Lepas tu dia exercise. Penat sangat. Okay, so remember this thing, no spot reduction and exercise alone tidak akan membantu sekiranya you all tidak jaga diet pemakanan yang sehat, berkualiti. Berkualiti maksudnya coach bagi tips sikit-sikit adalah protein yang mencukupi, sayur-sayuran yang mencukupi, air yang mencukupi, karbohidrat yang mencukupi, lemak yang mencukupi. These things are important. Semua ni adalah penting untuk mendapatkan body impian you all, ataupun untuk membakarkan lemak di dalam badan tadi. Okay, especially protein. So, kita punya muscle kita memerlukan protein. The more muscle you have,
the faster akan bakar lemak, ataupun the faster you all akan shape up. Okay, so itu sudah faham, right? Okay, sekarang ni you all memang sudah faham bahawa kita sudah faham bahawa okay coach, so perlulah jaga makan, 80% perlu jaga makan, 20% senaman. Okay coach, okay. Sekarang apa lagi? The next step yang 3 petua yang coach mau bagi tahu adalah, of course, be active. Okay, be active, seaktif-aktifnya. Keep on you punya aktif. Okay, first of all, coach tahu ramai orang yang tidak suka bersenam sana. Memang you all kena be active. Physical active every day kena aktif. Kalau duduk saja menghadap komputer saja pun tidak aktif juga. Cuma jari-jari saja yang aktif. So body tidak dapat activate the muscle-muscle yang ada di dalam badan. Body tidak dapat activate. Your muscle is sleeping. Muscle kita tidur. Macam mana pula mau dapat mau nampak look good, mau nampak appearance nampak cantik. Okay, yang lagi pun kalau you all tidak aktif, apa jadi nanti coach akan kongsikan 2 perkara yang kemudian. Okay, 2 perkara yang kemudian yang make sure you nampak lebih sega ataupun lebih alright. Okay, first of all, make time to be active. Okay, make time to be active. First, petua yang pertama, make time to be active. Saya, Coach Liza yang berumur 52 pun, I make sure I have time to be active. Sebab coach bayangkan, if I can live another 20 years, kalau sekarang coach umur 52 tahun, sekiranya coach boleh hidup selama 20 tahun lagi, means I will be 72 years old. 72 tahun saya masih boleh aktif. Sebab kenapa? Sebab saya nampak ramai dekat luar sana, umur 80 tahun pun masih boleh lagi walk. So what makes kita fikir bahawa 50 tahun ini sudah tua dan kita tidak mampu untuk buat pergerakan lagi. Sedangkan yang umur 70, 80 pun masih lagi buat exercise berjalan dekat luar sana. So kalau kita start now, possibility is kita boleh hidup 20 tahun yang cergas. Possibility. So kita kena usaha dari sekarang to make sure that kita keep on active. Sebab 20 years from today, kita masih mampu untuk menjadi aktif dengan izin Tuhan. Dengan izin Tuhan yang kita berusaha. Sama juga you all yang berumur 20 tahun. 20 tahun kena tengok jauh. Jangan tengok hari ni saja. Right? 20 years old, you kena pandang jauh. You kena pandang umur 50 tahun. Bagaimanakah umur saya 50 tahun ni? Bagaimanakah penampilan saya 50 tahun nanti? Bagaimanakah body saya 50 tahun ni? Mesti ada pembayangan yang macam ni supaya you excited sentiasa. If you always think about your future, then most probably you all akan rasa sangat-sangat excited untuk makan sehat, untuk aktif, okay? Untuk sentiasa aktif, but make sure aktif makan sehat aja, okay? You have to be makan sehat untuk dapatkan optimal, orang bilang kesihatan optimal, nampak lebih cantik, nampak lebih ceria, nampak lagi cergas, nampak happy. All these things, alright, all these things adalah 2 perkara bergabung, 80% nutrition, 20% exercise dan juga 100% mindset. So, macam mana orang yang 20 tahun, 30 tahun ni, 40 tahun, what can you imagine 20 tahun yang akan datang? Bagaimanakah rupa anda 20 tahun yang akan datang? Bagaimanakah body anda 20 tahun yang akan datang? Semuanya bergantung kepada keaktifan anda. Wow, adakah perkataan aktifan? Kau sudah nak tahu. So first of all ialah you have to be active. Okay, itu petua yang pertama. That is why coach walaupun berumur macam ni, walaupun kadang-kadang rasa like malas dia mau exercise, tetapi bila you start sudah feeling malas, then all you punya muscle akan tidur, jantung akan tidur, otak akan tidur, everything akan terlibat satu kali. Dia adalah satu package. Okay, so you have to keep on active supaya you punya body accept that you are active. Bila you tidak aktif pula, you rasa like gelisah. Bila tidak aktif, kamu akan rasa gelisah. That's why time PKP macam ni pun, you keep yourself active. You all boleh make 2 choice. Either you all duduk tengok Netflix ke, tengok movie ke, tengok all this yang membuatkan you all sit down all the time. Ataupun you boleh pilih masa-masa untuk buat aktif dekat rumah and keep on being active. That is number 1. Number 2. Okay, number 2. Apa lagi ni? Sudah diet sudah cukup kan? Okay, number 2.
belajar breathing. Okay. Apa ni? Tiba-tiba ada breathing. Breathing ialah membantu muscle-muscle dalam perut kita pun untuk exercise juga. Okay. This is, coach bukan bercakap pasal membuang lemak ya, tapi yang coach bagi tadi adalah bonus semata-mata, ayat-ayat bonus. Tips-tips bonus yang tadi tu, yang awal-awal diet lah, makan sehat lah itu. Apa yang coach sekali lagi ingin sampaikan adalah penampilan. Bagaimana, apa coach cakap tadi? Penampilan. Supaya walaupun you ada lemak-lemak di badan, tetapi penampilan tu nampak lebih confident dan lebih posture lebih cantik. Alright? So second one is you belajar untuk breathing exercise, yoga apa semua tu. Kenapa sangat penting breathing exercise ni? Memang sebab dia membantu menghilangkan stres. So what you can do is bila you duduk macam ni, take breathing exercise. Tarik nafas menggunakan hidung, hembus menggunakan mulut. Take deep breath menggunakan hidung, tarik nafas. Lepaskan daripada perut. Tarik nafas menggunakan hidung, lepas daripada perut. Okay, angin daripada perut tu lepaskan. So, this exercise sangat-sangat membantu, especially when you want to eat. Tiba-tiba you terasa craving, mau makan apa-apa ke. Start exercising dulu 5 hingga 10 kali. Tarik nafas. Hembus. Lagi tarik nafas. Relax. Macam tu. So, every now and then you buat exercise macam ni. Waktu you buat exercise macam ni, mungkin you boleh buat sedikit meditation lah during this moment. Relax, tarik nafas. Ataupun empty your mind. Bila mula-mula tu makanan mungkin adalah benda-benda like mau makan dalam brain apa semua tu, tiba-tiba you buat breathing exercise macam ni, membuatkan you lebih berpindah distracted. Okay, so second one is breathing exercise. Okay, so sangat-sangat penting. Actually ramai orang tidak tahu bahawa breathing exercise ni sangat-sangat penting untuk you punya gaya hidup yang sehat. Yang kedua ya. Okay, yang ketiga, tips yang ketiga ni. Tips yang ketiga, penampilan yang akan membantu you all nampak lebih menarik lagi. Okay, petua yang ketiga adalah pull your shoulder back and tuck in you punya stomach. Ramai orang jalan hunching. Dia jalan hunching macam ni. Kenapa dia jalan hunching? Sebab makin kita berusia, makin body kita hunching macam tu kan. Memang kita body makin lama, especially orang yang tidak bersenam tu, dia akan hunch. So what you can do is, apa yang kita boleh buat adalah kita practice untuk tarik shoulder kita ke belakang supaya kita nampak lebih confident. So we look more confident by pulling kita punya shoulder to the back, okay? Dan tuck in you punya stomach. Do this when you are sitting down. Buat ini while you're walking, sambil berjalan practice. Wah, you nampak macam seorang model macam tu kan bila berjalan kan. Coach kalau dekat studio, I always say mendada. Okay, mendada. Mendada means mendada lah. Okay, sebab kalau kita tidak mendada, kita akan hunch. Selalu kalau kita buat kerja dekat office kan, kita hunching kan. So always remember exercise to shoulder back. Tarik balik shoulder ke belakang. Dan tuck in you punya stomach. Bila you tuck in you punya stomach, what you do is you akan practice core exercise. So without doing exercise yang betul-betul like crunching apa semua tu, sambil kita duduk pun kita sudah pull in our stomach. Practice to pull in our stomach all the time supaya kita nampak lebih tinggi. Or while you're standing, berdiri macam tu juga. You can do it now, you can try. So you pull your shoulder to back and tuck in your stomach, then you akan nampak lebih taller, akan nampak tinggi, lebih nampak lebih confident, and you feel good. Okay, you will feel good. Ada orang tidak pandai guna ni teknik, dia akan rasa macam tidak dapat bernafas pula. Sebab dia tahan nafas dia. No. Still breathing, masih bernafas lagi sambil shoulder back and tuck in your stomach. You akan masih bernafas seperti biasa. Dan lama-lama, you akan feel like kalau you tidak buat benda ni, kamu akan rasa funny. Sebab kamu sudah biasa shoulder back, tuck in your stomach, then lama-lama you punya posture akan nampak lebih bagus. Satu lagi kebaikan dia adalah
you akan reduce itu wobbly belly. Kalau kita kasih lepas kita punya perut tu, perut kita akan rasa belly macam tu, macam rasa macam longgar lah. Coach juga ajar ni ketika you all buat jumping jack ke, you buat squat exercise, whatever exercise yang buat zumba ke, waktu buat tu pun you all tuck in you punya stomach. Believe it or not, it's an exercise. Dia adalah exercise, crunch exercise. Dia memang core exercise. Dia memang abs workout. Waktu you buat, waktu you walking, waktu you menari, anything that you do, dia akan menahankan kita punya perut, tummy ni, exercise tummy ni, dia akan hold. So kalau kita bayangkan kalau you all buat jumping jack, kita lepaskan perut tu, memang rasa goncang-goncang macam tu, goyang-goyang macam tu kan. Tapi bila you tuck in your stomach, you akan rasa you punya body, your muscle tighten, and then dia akan mengurangkan risiko pinggang macam tu, sebab you betul-betul hold you punya stomach and using you punya stomach untuk hold supaya mengurangkan rasa sakit pinggang semua tu. Tidak percaya boleh cuba. Okay, so these are the 3 things that you all boleh buat untuk menampilkan you punya figure, okay, figure bahagian perut ni supaya nampak lebih cantik. Walaupun you masih ada lemak lagi, tetapi ataupun memang you tidak lemak sudah, tapi nampak macam kenapa body saya tidak nampak begitu menarik ya. Sebab these 3 things yang you all kena buat adalah stay active, nombor 1. Yang kedua, belajar breathing, okay, breathing technique belajar. And third thing adalah pull your shoulder back and do your tummy in exercise, tummy in, especially yang start daripada muda-muda tu, buat this exercise all the time, sitting ke, berdiri ke, berjalan ke, berzumba ke, whatever you do, you buat this exercise because it's going to help you punya posture looks nice and confident. Okay, so sesiapa yang di luar sana yang belum pernah lagi dengar pasal this petua pull back shoulder and tuck in your stomach, try to buat dekat rumah. Try to buat depan cermin, tengok, betul ke ni ya? Betul ke ni ya? Cuba you buat. You buat dekat rumah, tengok antara you buat macam ni, ataupun you buat macam ni. Mana lagi nampak menarik? Bila you all berjalan, nampak lebih menarik yang macam mana? Pull your shoulder back, ataupun biar dia hunch ke depan. Very noticeable. Bila you buat macam tu, you akan nampak lebih confident, you akan rasa lebih shock. Macam coach memang practice. I practice this all the time. Kalau kadang-kadang kita rasa like kita lupa, memanglah manusia tend to lupa. Kadang-kadang kita pun hunching, duduk macam ni, then bangunkan balik, because it's going to straighten you punya belakang juga. So your belly is doing all the exercise. Okay, dengan 3 perkara tadi, you stay active, you every day do activity, and then belajar untuk bernafas, tarik nafas, hembus, menggunakan perut, tarik nafas, okay, guna hidung, tarik nafas, hembus, and then this number 3 is this one, shoulder back and tummy tuck. That is your exercise hari-hari tanpa exercise yang buat yang 30 minit tu. This is extra workout for you tanpa you sedari sendiri. Kita tidak sedar, okay? So, siapa yang belum pernah buat lagi, sila pergi depan cermin, practice. Jangan lupa bila you all buat macam tu, jangan lupa untuk bernafas. Okay, so coach tahu tu ramai bila orang buat their shoulder up, mendadak, lepas tu dia tuck in your stomach, dia tidak boleh bernafas pula. So, dia rasa like macam tu. Okay, so belajar untuk bernafas walaupun we tuck in our stomach. The best thing about it ialah kita buat exercise, kita tidak rasa sakit belakang semua tu, because kita belajar untuk tuck in kita punya stomach, to hold kita punya stomach. Sebab tummy ni sangat penting, daripada atas ke bawah ia adalah dia memegang kita punya upper body dan kita punya lower body. So okay, very easy. Hari ni coach bukan mau bercakap banyak. I don't know how long I already talk. Right? So semoga ianya membantu you all supaya walaupun you all masih lagi ada lemak badan, tetapi tidak kelihatan sangat disebabkan kita praktis benda 3 ni. Okay, kita praktis benda ni. Tapi sekiranya ingin lebih cepat lagi, don't forget to have good diet. Don't forget to have good diet. Remember, diet is not about losing weight. Diet ialah bukan benda yang sementara, tetapi diet adalah gaya hidup. Dia adalah berterusan, gaya hidup. Jangan pernah
fikir diet itu sebagai sementara. If you fikir diet ni sebagai sementara, means you tidak akan berjaya untuk turun berat badan. You akan gemuk semula, you akan naik berat badan lagi. So, fokus diet adalah untuk gaya hidup yang sehat. When kita cakap pasal makan sehat, bukan during weight loss sahaja. Diet yang sehat bukan untuk turun berat badan. Diet yang sehat bukan untuk seketika, tetapi untuk sepanjang masa, sepanjang hayat. Then you akan nampak result yang awesome. Then you akan ramping sentiasa. Then you akan feeling more energy. You akan feeling more goodness. You akan feeling wow macam tu. Alright? So, bagi mereka yang masih lagi macam, Coach, saya masih tidak berjaya lagi. Macam saya tidak boleh buat lah alone ni, benda-benda macam ni. Saya tidak ada strength untuk buat sendiri-sendiri. So, apa yang coach boleh buat adalah you all boleh join program coaching coach yang akan diadakan February nanti. Intake February sudah dibuka. So, for those yang berminat untuk turun berat badan 2021 ni, memang dia kata saya mau turun, coach, tak boleh sudah ni. Badan saya makin besar sudah ni. Saya memang rasa tidak selesa sudah. I feel not healthy. Then coach ajak you all untuk join malam ni program online, preview online coaching. Preview online coaching. Untuk coach akan bagi free tips dan juga bagi free meal plan. 3 days free meal plan. If you bila you sudah join our preview. Then if you all decide mau join the program, kita pun akan show what is our program all about, apakah ada dalam program kami. Okay, so it's free. Free untuk you tengok. You boleh bawa juga family and friends untuk join, tengok satu kali pun boleh juga. Cuma just daftarkan link di atas, di ruang komen tu, dan klik daftar, dan coach akan bagi link untuk preview online coaching malam ini jam 8.45. Alright, so semoga you all mendapat 3 petua tadi di samping diet yang sehat. And see you soon. Stay tuned. Bye everybody.